ti dam rong bol na bung ni na a rong bol na ni te Capernaum kho a sangaman tu ina chuan Peter nupuyanu chu nasataka khosikin amua a chanchin chu iswa anshila iswa chuan akut chu akhoi saka a khosik chu a reta a ti chuan athawa an chandam tu le azirtir te rong a bol sakta a chu chanchin chu athang vel ta thuaya chu thilmak chu sabat ni a ati ani ni atlak ma lo chuan rabi hote an lo awangin ati dam na dong turin tu ma an lo kal ngam lo ni tak chuan ma ni ina changte dor mun achangte thil zor na mun achangte chuan khopuya chengte chu iswa omna mun chu an ron pan ta tup tupa dam lo te chu an khum chop chopin an ron zona a then te chu tiang hol chungte in an lo kala then khat chu an thian te rin chanin chandam tu omna lampanin theilavin an ron kal pai chong chong boka darkar tin mayin anin su zut jenga atuk loka tidam tu an zinga al omdon nge don lo tu ma in an che si lo Capernaum hetiang hun hi alo theng ngai lo ne na ole chandam na thom chuan a khobo ruak chu a khata dam lo te ati dam kim vek ma lo chuan iswa chu a chol lo mi pui an han trin fel no chuan zan re tak alo ni to a ti chuan Simona inpo chu alo re ta duaka ni rei tak le beng cheng nuai chu alo re chuan chandam tu chuan chot na hun chu anei ve ta a khopui chu ala re thuap lain zing taka khovar ma da in athova achwaka mun fian rela akala chuta chuan atong trai ta a zinga chuan Peter le a thian te chu iswa hne na an lo kala Capernaum kho ami ten ama chu an zong ti an ron shil nima sila Krista chana an han sia chuan mak an ti hle mai khodanga te po pathian ram chanchin tha ka shil tur ani chumi atan chuan tir kani si a ti in Capernaum kho a mi pui zi nuai te chuan a local chan tak an siat lo a lo om hle thil mak ti theina le nat na ati dam the awang maya mi ten an bor na a chuan iswa chu alom tok lo chandam tu atana ama chu an pom theinan ati zok ani mi ten leilal ber anga local ni se ti a an be se lain ani chuan an riru chu leilam thil atangin tharau lama herpui atum tata khovel lama lotin na in ana chu ati bhala mai don zok ani mi pui rilu tem takte makti na chuan a khoi hle a mani le mani in thiam tum na in ati boy ngai lo din hun sam na te hausak na emo thil ti theina te chu khovelin indu sakna atan mangma se mishing fapa chuan chung te chu angai sang velo mishing ten mi terin le za an kai theina na an man thin eng thil ma iswa chuan amang velo apian ma kum zabi engimotia to dai khan a chanchin heti hian soilok alo ni to a lovanga a o a chhuak hek lovanga kothera a o chu a hria tir hek lawang luang sop atitliak fit halovanga lakhu po atimit lawang rorel na chu thutakin ala chhuakang parisai ti chuan answer le sangdan khermei le an pathian biak na le thilpek ti awangin lar antuma sakho thu hlir soina atangin an thanghem ngai zia an tilang thin nam le nam inkara inhial boina thom ti chu anasa in an beng cheng thei em mithiam te inhial boina thinrim thom te chu kothera te shatur a om cham chi thina heng zong ngai to hi chuan iswa nundan chu danglam tak ani inhial beng chen na emo sa kholama inti veina emo choi moi lo tum na emo engma anei velo pathiana Krista chu thurukin a om tata afa panung changa chuan pathian chu ti danin a om ani hetiang anga in puan chhuana hi mishing te tumber ni ve selati hi iswa du zong ani filnani chu khovela hian ro pui taka en chwa tir ngal mai turin alang ri lo Krista chanchin chu hetianga ziak ani akal chwa na chu jing anga bwat sai ani zoite le dam diain khwa alovara thimna chuan kian sanin khovel chu nun nei tura kaitho alo ni thin ang hian
fel na ni chu a tha a ti dam na nen alo chua ka ni Isaya bung somli pahnih chang khat ngai te ka chia lo ka chel renga chu ka than ka ril ru in aloma chu Isaya bung somni panga changli re theita na chakna le pachimang angkul ini thipui laka inhumna nisalaka daihim chu Isaya bung somli pahnih changa le chang sar Pathian lalpa van siam tu vante kai phar tu ini leile achung ata chuak zong zong kai phar tu le achunga mi omte thok na pe tu achunga kalte ne na tharau petun ti hian ti keilalpa hian felna in ka kau ache ikut ka chel reng anga ti chuan ka hum himang chia imi te thuthung atan le zintel te ti eng tur le middel mit ti war tur te tan ina tang chwa tur te tan in thima thu ti hau chwa turin karwa tang che Isai bung somli pahnih chang som paruk middel te chu an hmu lo kong lama chuan ka hruayang an na hriat ngai lo konga chuan an ni chu ka hruayanga thim chu enga ka siamang kong koite ka tingi lang chung thil chu ka ti anga an ni chu ka tha thlam long Isai bung somli pahnih chang som le som pahnih tuifin riata chukte le achunga omzong zong te u kherkar le mi cheng te u lalpa tan latar saru kol kil top atang po in ama fakna la saru thaler le khopui lian ten an o chu chwa bok sela kedar che na khote ten lungpuya cheng te zai se tlang chip atang ten aw se lalpa chu choi moi sela kherkara te fakro se Isaya bung somli pali chang somni pathum o vante u zairu u lalpan athok to si a leinhoi te u auro u o ram hnuai le tang te u achunga thing tin te u la han sa chhuak phut te u lalpan jacob hau tlanin Israel hau zinga ama a enjoy moi si Chandam tu na tho chungchang thu a baptist tu Johana chu riru boy le beidong taka Heroda tan ina atan lai chua ngai venin alo nga krenga he thu cha hi iswa ne na seiturin azir tir te jinga mi pahni atir ta a local tur chu ininge midang kanla be seidon ti in zirtir te zo na chu Chandam tu chuan achang mai lo chutia angoi san wang mai chu makte taka an din chil reng lain dam lo te an lo kala ti dam tu thil ti thei taka ori chu bengong te bengpon ashe thei athukam khat lekle akuta akhoi na te chuan ni eng te thil sia moi takte an thian te le chanchhuak tu mel mu thei khopin an mit ati war sakta hloma thi trep te po in a o sha in hrisel na le chakna nein an tho zela ramhwai zol boro takte po in athu o in an adna ten chwa sanin ama chu chibai an buka lo nei tu ri thei tak rabi hauten mi bol lo anga an hu chon te po iswa bula an lo kala chatwa nun na thu alo shila chutiang chuan ni chu alo liam ta a Johana zirtir te chuan chungzong song chu an mita mu in an she chianga atopa chuan iswa chuan an ni chu akawa Until mule siya zong chu Johana vashil turin atirta a hetiang hian ashil zui boka tupo kachunga lungni lo na nei lo apiang chu a enga thole ti in zirtir te chuan chu thu cha chu an hon ta a tuna chuan atok ta e mesia chanchin shilok na chu Johana chuan ashe chuak le ta thunwai rol te ne na chanchin thashil tura Jehovan siam mithi a thin lunglung chia te tuam turte salte ne na chwana thule mitang te ne na tan in hon na thu sei turte Jehova lung oi kum thu sei turte lungai zong zong thaman turte in mitir ani ti hi Nazareth iswa chu pek tiama chu ani a natna tuar mishing te mamo phushu ka arong bol na ti chuan apathian na chiang takin atilanga kandin hun ang leka aron in pha hniam na a aro pui na chu ti lanin a omta ani Krista na tho te chuan Mesia ani zia mai atar lang lova alal ram chu eng anga din tur nge ti alan tir bok thalera Eliza thu cha don cha chu Johana hne na puanin a oma
thipui na sa tak le chak takin tang te a chem phik rem ruma lalpa ma a lungpui te chu a ke phel rem rum lain thia chuan lalpa chu a omlo thite zo chuan lir alo ngi nga nima sila lir ngi nga chuan lalpa chu a omlo lir ngin zo chuan mei alo chhuaka nima sila meya po chuan lalpa chu mei zo a chuan onem dam diai mai hian pathian chuan zol ne hne na thu aron soita ani chutiang bok chuan isuan na athok tur renga lai thu thleng le lai ram ti hne rup na atang ni lo pon lam lang thei ro pui na le chapau thur na atang ni hek lovin za ngai na le mani in hlan na nun atanga mishing thinlung thu soina zoka thok tur ani pathian ram hi pon lam ro pui na ne na local ani lo tharawa athu thokhum dam diai atangte athara vin chung rila na atho na atangte le ama nun ne na tharau lama in pol na atangte a lo om ani zo athil ti theina ro pui ber mai chu Krista nung chang fam kim mishing nuna lo lang hi ani Krista zui tu te hi khovel eng an ni tur ani nima sila en tum turin pathianin atur love thatna ro pui tak tarlan tuma ma ni lung oi zonga be na hi ani chuan apum lo van lam dan ne na inremin omse ti hi adu thu sam ani ti chuan khovela anma ni a en na om chu alo lang mai don ani until ti tin renga an rin om tlat na chu an en chon na man ruwa alo ni ang hausak na emo din hun san na emo man ro to takte emo in sakle bung roman tam takte emo hi pathian na ti mason na atan thil tul ani love mi te choi moi lo theine tur lo tin na te po engma lo mai ani a atangkai bok hek lo khovela larna te hi eng ang po in ro pui ma se patihan mit mu in engma ani lo leilam thil le lang thei chung lama chatwan le mu thei lo thil chu angai ro jok daya amasa hi anunung tarlam na chau ani nun chunga tharau thiang lim na tho nong chang moina ne na han khai khin chuan thiam na a tho chwa du om ber te po in moina engma reng anei lo kan khovel ta na pathianin afapa apek khan leilung pian tir atanga hausak na zong song po in atluk phak lo sumral thei lo chu mishing te apetela Krista chu leya lo kalin chatwan mangai na om khom nen mishing fatima a adinga ama kan zom na atangin chu ro lu chu kan nei ve thei kan tar langin kan pe chhong ve thei ta ani nun siam thatu Krista khongai thil ti lan tirin na thok tu in pek zo dan azir zelin pathian na tho na a mishing be na chu atok theidon chau ani keima ni a pathianin achin chia na ada awangte amangai na atilan awangte in khovel nen kan danglam tur ani min kan tu chuan afel na in min thuama arong bol tura a mei apate athan hian khovel hausak na le zir thiam na te thu soi thei na te an neim ti in pathianin azot ngai lo hetiangin azot thi ka kong chanchin ka zirtir theinan anin ngai tro mem ka moya ka thu ka da theyangim ka ai an o ngam angem ti in tharau tempula a tharau apek theidan azir zelin pathianin mitin hi amang thei pathian pomtla ka aomdan azirin anung changa pathian anna alo lang chuak thin achatwan dan bo thei lo thu chu anung zui tu ti chuan khovel shata anrin omna tarlan nan an mang tur ani abanin biram te chu ashwai khomang khapui ko thera iswan rong abolai chuan nuten an fasen dam lo le thelek lek te pomin iswa mu phaka an lo kal theinan mi pui chu an ron ton zela heng nu hau dang lip lep le chak lo tak beidong hial te ma se tumru tak le twa sham tu te hi en te u shiom taka twar chungin chandam tu chu an zong ani mi pui tamruat awanga an tol kir le lai chuan Krista chuan an hnen lam aron pan ve shet sheta an ne chuan be seina an lo nei chan le ta angai sak ani ti an sha tin le akhongai na le mangai na hmel an han ho chuan lom na mi tui alo luanga
an zinga pakhat chu Isua chuan akova enge kati sakang che ti in a hanzota ani chuan taplop plop chungin zirtir tu kafa minti dam sakro ti in alo ngen ngoya Krista chuan akut ata naw sen chu a hanlak saka chutia a khoi ve le chuan anat na chuan a tha ta ngala thi na mel dang lep chu bovin athi sen zama ti chuan nun petu thil ti theine chu alo luanga ati shol te po chuan chakthar na an nei thale ta a chu nu chu thamwan na le hnem na thu te a hril zuya chutiang bokin midang man mo thak tak te po an lo kal zela Krista chuan ati dam thei zia chu alan tir zela chuti chuan mitin rem chuan thilmak ti tu chu fakin an choi moi ta ani Krista nun ro pui zia thu kan ngei to tam hle thilmak ati chanchin ro pui tak te po kan soi thin nima sila thil te tham te angai sak na khan a ro pui na ati lang chiang zwal ani no pangten kut ngata mal som na andon theinan rabi chen khat hne na shwai hi zuda te chin dan rem ani nima sila zirtir te chuan chutiang konga lo bo boy turin chandam tu na chu poimo lu tukin an ngaya nu hawin an pasien te amal som na dong tura an ron shwai po chuan zirtir te chuan an lo nara Isua me huve a lokpui tur chuan no pangte chu late lu tukin an ngai ani Isua po alom lo zo kang ti rilru an pu a nima sila pathian thu ang zela an fate zirtir tum tat tu nu hau chuan eng tole helkam na satak an nei chu chandam tu chuan alo hriat pui renga chu wangin ama an pan theinan alo ko ani nu pakhat chuan Isua muturin afanen in akal sana kalkonga chuan a then om hne na akal chan chu ashila ani chuan Isua mal som sakna afatin dong ngei se ti adu sak thu ashul ve boka chutiang chuan nu tam takin an fate theu an ron shwaya no pang then khat chu lian fu fel to takte an ni a nu te chuan in thasung takle mitui ne na an mamo an han soi tiar chuan Isua chuan alo khongai em a nima sila zirtir ten engtin nge an lo ti te reng ti muturin Isuan alo ngoi san ri a zirtir te chuan Isua an du sak awangin chung nu te chu an lo hawa an nar kir zela chu Isuan a muin an diklo na heti hian a shilta a no pangte te ka hne na han kaltir ula nar su pathian ram chu hetiang mi ti ta ani sia ti in no pangte chu akwang ko a an chunga akut natin mal asom saka nu te chu an lom ta em a Krista thu soi awanga ti chaka omin mal som na andonga ti chuan an mani in lama theu an hole ta a an na ti chu lim na thar ne na thok tur le an fa te tan be se na duom tak neya en kol turin chak thar na an nei le ta ani heng no pang ho te malam nun hi kan ma a tilanin om sela chuan chu mini a thil om dan chu an nu te khan an fa te an shil non fo ti chandam tu thu soi hlu tak te chu an soi rinon fo ti kan mu ang chu mini a an thil sha ring te chuan lalpa tlan sa ti kal na kong atangin no pang te chu peng bo lo turin kumrei tak chung avengani ti kan hu bokang mishing te zinga akal thin lai ang che in tun huna po Krista hi chandam tu ngil nei tak alani renga Judai Rama no pangte abana apom khom hun lai ang che in tuna po nu te pui turin om tak alani reng kan meilum ai thin no pangte po hi manlaya no pangte ang che in athisena leito te vek an ni Isua chuan nutin reng te ril ruha na chu asia a nure theile khu har tak nei thi nu zong te tho rim na a hian khongai na na satak anei thin kanan me che pakhat thin lung ha tak chok jang tura kong thui tak zin to achuan tun lai nu te hi thil tam tak ati sak nge ya nain khua me thai pakhat ne na afa pamal nei chun nungdama pele tu le cross chunga alungai em lai po a anu shireng tu thin lung chu nu lungai na in akhoi em thim lungai na le mamo na tin reng te chu shethiamin chanpui ape reng ani
nu te hi an har zat na nen iswa ne na kal thin ro se ti chuan an fa te enkol na a lo tran pui turin khongai na tam tok an dong nge yang chandam tu ke bula an phur rite nga thin tu nu te tan chuan kong ain hong reng ani no pang te te ka hne na han kal tir ula nar su ti tu chuan amal som na dong tura an no pang te te ron shwai turin nu te chu ala som ring ani a hne na local no pang te zinga chuan a khongai na ro chung tu tur le alal ram khwa le tuila ni tur mi pa puiting le pheiche puiting te a mu a chen te phei chu ata na martar na twar hial tur te an la ni don ti a mutang bok ani heng no pang te hian khovel lama mi fing le mi lulul tak tak ti ain a thu an ngai thangunin tlan tu atan ama chu an pom jok tai don ani ti po a hrenga la an ma ni azir tir na chuan an sha thiam thei tok ang zelin a in pha hiama van lalpa chuan no pang te te sha thiam tur lekin azir tir ni chu ti molin an zo ni te chu a chan sak thin nakin nu daya tau chuak tur le chatwa nun thenga ra chuak turin an ril ruwa thu tak chi atu thin ani a hne na no pang kalte lo khap lo tura azir tir te a shil khan en hun lai po a ama zui tu ko shan ho tu te pastor te tran pui tu te le christian zong zong te hne na asoi ani khala iswa chuan no pang te hi ama hnen lama a hi brenga ti chuan an local khap su ti in min shil ani hetianga soi ang hi ani in khap lo phot chuan an local nge yang ti in Krista ai an lo na nung chang chuan iswa chulan swal tir lul su ingai om lo na le ro thap na in a hnen ata no pang te hnot kyang bok hek su wana chuan om ve ni ta la no pang ten van chu mun nuama an ngai lo pha na turin tuna om reng reng su no pang te sha thiam phak lo turin sa kho thu soi su ula an no pan lai chung chuan Krista pom ve tham lo angin ngai bok hek su Krista sa khwa hi sa khongoi tak ang mai le chandam tu ne na an local hian an nun lim na zong zong kal san vek tur ang main dik lo takin lantir bok su tharau thiang limin no pang thin lunga na atho lain lo tho pui ve thin ula chandam tu chuan an ni chu akau ani ti shil thin bok ula an du om lai le an tak sa chak lai huna an ta na nin pek ang renga iswa ta na hlim om zok thil dang engma om lo ti shil bok thin ang cheu nu le pa te mo phurna chandam tu chuan athisena alei to tharau ti hi dwa thei to pin a enkola amangai chanber ti anni soisen ro lo khopin anni chu angai em thina no pang enkol that ber te le du om ber te chau ni lovin tha tham awanga no pang nung chang thalo tak tak te po in aril ru an khoi em thin an fa te nung chang siam thu a hian mo an phur tak zet ani ti hi nu le patam tak ten an she phalo an fa te thil swal ti na an ma ni nge yin mo phur chi ama se dim doi na le fin na nei lo lekin an enkol thin nima sila iswa chuan heng no pang te hi akhonga ema achan le wang a chui chuak thin heng no pang dik lo tak le thil ti swai thin te hi chandam tu hnen lama shwai an ni theinan Krista ta na thok tu manrua an ni the fing le rem shatakin an ni chu anin ngai na tir theya hoi sin na le be se ne thui tak an nei tir thei bok chutiangin Krista khongai na azara nung chang thatak pathian ram chu hetiang mi te ta ani si a ti ngei thei tur no pang an om theyang mi pui shainan barli changper panga nileng zak zaka tuipui kama azir tir lai te chuan mi pui te chuan Krista le azir tir te nung zoin anin nek tu tola akhongai na thumol takle fia tak mai an tharau ta na gili thimnai damdoi ang mai chu ngai nom anti ema dam lo te chu ati damna pathian kut mangin fisel na anei thartir le a thitrep te po nun na apile bok ani le chu van achangta emo ti mai turin chumini chu an mang nuama engma an e lo ti po in she changlo khopin an hlim ani
khô thang lama ni atlak ruai theng po in mipui chu an la muk maya atopa chuan zirtir ti ho an lo kala mitam tak chu zin atangin engma eilavin mun hlatak atanga local ti an ni a an kyang vel khote le kholiana te chu eitur an hmu theinan hondar tir to mai turin an tur seka nima sila iswa chuan nangma nin eitur peru ti in achanga ti chuan Philippa lam hoin heng ho ei atan hian khoi atange changkan leyang ti in azota mipui tim hur mai chu Philippa chuan a han en vela chung zoza eitur cho han ngei to chu ti rual ni in a shelo mitinin kem te a an chan chol tur po duli zani man changin a dai lawang ti in a changa iswa chuan eitur engzat nge an kol ti azota anjian bu sanghar changper pangale sangha pani nei mi panau pang pakhat heta hi a om nima silami heng zozai jinga hian chung chu engtham nge ni ang ati a iswa chuan chung chu a hne na ron la turin a shila ti chuan mi puite chu phula thutir turin zirtir ti chu atira chutia an thut fel nu chuan eitur chu ala a vanlam enin mal asoma aphela changper ti chu zirtir ti hne na ape a zirtir ti chuan mi pui hne na an sima an vain an eya an puar ta hloma an ei bang noi po bom rang som le pani an rut khata pathian thil ti theina mak tak mangin Krista chuan mi pui ti chu a sai puar ta ani chu nima sila aman ruwa chu avanep e Galilee di la sanghaman tu voi khat e changper pangale sanghapani chau ani chu Krista chuan mishing tan e tur tui nai tak apetheye nima sila anti sa chang na ti chaina mai tur cho chuan an chan na athin lon lo he thil mak atang hian Krista chuan zirlai mol tak ko mu adu ani atirte a adamale evite angkhan mi in thil siam ne na inrema thil chin mol tak neya akhosak phot chuan chung ko tan tlak cham engma anei lawang nima sila ma ni masial na le eile in war lutuk na hian tlak cham na te swal na le twar na te athen thin iswa hian nom chen na manga mi te hip atum ngai lo mi pui rir tram chaw tak ten ni le nga an chim boi loi nu khan ani angai sak zia le athil ti thei zia lan tir nan an mamo ber ei tur mol te kha apek chau ni chandam tu chuan ama zui tu hne na khovel nuam tol na lam atiam ngai lo re thei takin an po ani theye ma se ani chuan an mamo chu angai to sak zel don ani ti atiama ama puina thamwan tak leilam thil hu zo ti aya dum zok dai chu atiam telbok ani mi puiten an e perfect nuwa po chuan tamtok tak alabanga iswa chuan azir tir te hena engma bolo turin abang noi te charro ti in ashila hemi zia hi bomranga chuda khom mai kha anilo zirtur chi a engma ti riral tur anilo khovel lama rem chana engma kan hlo tur anilawa mishing ti rong bol sakna turin engthil ma kan ngai tha tur ani heklo miril tram te chom dol na turin thil engkim la khom ni thin ro se chutiang bukin tharau lam mamo phusuk nana wana tanga changnung lo chuk chu kan khol khom tur ani pathian thu chuak tin reng hi kan dam na tur vek ani si a pathian soi to reng chu hlo tur reng ma lo kan chatuan chan dam na chanchin lam to phot chu pakhate po kan ngai tha tur ani lo thu pakhate ma man tlak lawin leilunga alwang ral mai tur ani lo changper ti pun na hian pathiana in na tur kan ni ziamin zirtira mi pui sanga iswan asai par kha chokha nai mai lo meichia le nau pangtiam lo po in sanga zet an ni a thaler mun ani boxi manrua engma iswa chuan nein alang lo chulai huna chuan iswa chuan ama zui turin mi puite kha asom lo abula an thak lel awangin asom lo le atir hau lovin an local khom mai ani nima sila azir tir na thu nilenga an ngai thak nuwa chuan an ril tramin an chaw to hle ani ti asia an mani ina changa mun hlatak ani a khwala athim mai don to boxi a
tam tak te phei chuan ei tur leina poisa po an nei lo thalera an ma ni ta na ni som li zet cho lo ngei to chuan an hon konga tram chhol turin arim ti lo pathian chuan iswa chu khoya pu a pui zela mi ti ma mo chom dol na turin wana apa chuan angai to zel don ti rin na aneya mun har sataka kan omlai po in ke ni po pathian na kanin khat ve top mai tur ani rig room thil lo thlen huna po man rokin ngai lo nei tu puina chu kan zong tur ani he thil makti na hian pa nen ata Christian adonga azir tirte api chonga anin mi pui an pi vele chonga chuti chuan mi te chuan an in sim dar ta a chutiang bokin Krista zom tu te zong chuan ahle na tangin nun na chang andon midangte an pele chong tur ani azir tirte chu Krista le mi pui te in po ton na man ruate an ni nang mani in ei tur peru ti a chandam tu thupek azir tirten an shat kham an ril ru abwai hle ei tur lein khwa te kankal don emni ang ti in anin ngai to hloma nima sila Krista khan enge ashil kha nang mani in ei tur peru ti kha ani miao si a azir tirte chuan an nei chun zong iswa ne na an ron la a ani chuan chu ei turin alo shil mai lo mi te ne na pi chong turin atir zok ani akuta chuan changchu apung ta zela Krista kut atangin zirtir te chuan antong chong zela chuti chuan ei tur tlem te chu mi zong tan atam tok tamaya mi puin an ei puar vek nuwa chuan van pek changlu tak chu zirtir te chuan iswa ralin an ei ve ta a meri theite mi mole ti du da twar te tlak cham zia kan mu in kan va han be dong thin em heti kho patlak cham na chom dol turin kan theina dorom tak le man ro nei tem te hi eng tham nge moni angle ahu hawa ti hun emo thil ti theizok dang kan khak don lom ni ti in kan soi thin Krista chuan nang ma nin ei tur peru ati I thil nei te I hun le theina te kha mang mai ro I chang nei chu iswa ne na ron kalpui ro in man ro nei te chu mi pui sang engi moza trai na khop ani lo mai thei pakhata na tok chau ni po in alang theye Krista ko ta ero chuan mitam tak chom dol na khop ani mai thei sim zirtir ti angkhan in nei chun chu pe ula Krista chuan chung thil pek chu alo ti pung mai don ani tlem thamte angalang chu roi ro pui taka alo chang mayang the tlem chuan a tlemanga the tam chuan a tambokang pathian in khonga ina tin reng in chunga avur thei ani chuti chuan engkima atok zet nei fovim na tho thatin reng atan in nga theyang asim dara ri theine na ape a afil na chu kumkhwa in a omang thil phal na tin reng keima ni awanga pathian ne na lom thu soina siam tu chu nei tura enkima ti hausaka omin the tu ne na chipe tu le ei atana changpe tu chuan in the tur chi chu ape chewin ati pun sakang che in fil na ra ti chu ati hlok sak bokang cheu